U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Hristos vaskrse, bajstinu vaskrse, rođeni moji. Želim vam najsrdačniju dobrodošćicu u emisiju Blagovesti na velika zvona. Ovaj prvi dan, pete nedelje časnog posta. Dan, nedelje koja je posvećena Svetoj Mariji Egipćanki. Prištjanstvo ima tri velike Marije. Od sunca, čistije, Bogu najmilije. Presrtu Bogorodicu Mariju, Mariju Magdalinu i Mariju Egipćanku. Jedno ćemo emisiju upravo o ovoj svetoj trijadi posvetiti na našem kanalu. A danas, ovog prvog dana ove nedelje, u vreme da je osobito preporučljivo da se naše majke, naše sestre, žene pričešiju, govorit ćemo o pričešju žena. A naslov glasi, da li je mesečni ciklus smetnja i prepreka za sveto to pričešće? Večna nedoumica u našoj crkvi i to se oko tog pitanja lome koplje. Naravno da su sveti oci, sveti spisi, od starine, o svetih apostola pa do danas, raščistili jasno to pitanje, ali avaj uzalud je, čovjek je nepopravljen. Uhvati se nečega na svoj način i to tako drži kao kuku, kao ukleto neko svojstvo i od toga se ne odvaja i što bi rekao naš narod, navika i od pravila jača ili čak i od ljubavi jača. A u ovoj knjizi Žena ikona crkve i blago sveta postoji poglavlje jedno o čistoti i nečistoti žene. I ne samo to, pet različitih dakle, poglavlja koji se tiču upravo praktičnih stvari kada je u pitanju žena o kojoj je u Novi Zavet prodalo starozavetno otrovno učenje i pravilo, i zbog čega je ona kaštigovana, omalovažena, unižena i marginalizovana, što ne bi smelo da se dogodi u crkvi. Rođeni moji, imamo li mi majke? Imamo li mi sestre? Jer mi smatramo svoje majke nečistima. Nikad. Moja majka ona ne može biti nečista za mene. A kamoli za Boga kome je sve čisto. Ma ne može ništa Hrista da uprlja. Pamtimo to. Bog se ne može prljati. A osobito ne prirodnim dakle osobinama, prirodnim funkcijama ljudskog organizma. O tome ćemo čuti. Ali evo da pomenem u ovoj knjizi koji je to pet poglavlja? To je pokrivanje glave žene, također jedna bezočna glupost oko koje se sporimo. Zatim, čistota i nečistota žene, to je ovo, o žene. Zatim, o ženskom ćutanju u crkvi, pa onda žena da se boji svojega muža, po reči apostola Pavla, i peto abortus. Pa kad sam već kod toga, o čemu ćemo danas govoriti o čistoti nečestote žene, da li se može pričestiti ili ne može u vrijeme ciklusa, da vam preporučim ovu knjigu. 19. aprila dolazi nam ako Gospod Bog da vaskršnje izdanje ove knjige crveno, kao crveno vaskršnje jaje, simbol vaskasa. Rođeni moji, veliku radost tunela je već ova knjiga do sada, ovo što su poslali, nebrojeno imam poruka, dirljivih, koje su plačem pisane, ja ih sa plačem čitam. Dirljivih, čudesnih, da je knjiga, posvjedočenji oni koji je čitaju, učinila već čudo u njihovom srcu i u njihovim domovima i porodicama. Dakle, dolazi knjiga 19. Ostalo je još malo knjige da se naruči, požuriti, uzmite telefon u ruke, na telefon 065 349 3099 uputite SMS, viber, poruku, ime, prezime, ulicu, broj, mjesto, broj mobilnog telefona, koliko knjiga želite. Cena knjige je 1000 dinara, 400 poštarina, a 400 je poštarina i na 5 knjiga, 470 mislim. Što pominjem 5, zato što najveći broj naručuju 3, 4, 5 da bi poklonili za vas, slušajući savet sveca koji hoda, koji se zauzimao, da se uz post najviše poklanjaju verske knjige. Molim vas, požurite, svakoj knjizi pišem posvet. Dakle, a vi ćete gore dodati i potpis, vi ćete gore dodati ime osobe koje želite da poklonite knjigu. Inače, predgovor za ovu knjigu napisao je profesor Vladeta Jerotić, pod naslovom, ovu knjigu treba da ima svaki kršćanski dom. Ja se pozivam na taj autoritet. A što bi još teo da kažem? Ova knjiga ima nešto što nema i ona do sadašnje izdanja, a to je jedan dakle, razgovor moj kao autora knjige u kultnoj emisiji Ace Gajšeka poznatog voditelja emisije Agape. Dakle, urađen još, mislim da je 2012. godine. Aca Gajšek je zamorio profesora Jerotića, koji je bio njegov saradnik u ovoj emisiji, kao što znamo, da od 500 emisija najuglednijih ljudi Srbije, pa i sveta, odabere 12 da bi odabrao i štampa u knjizi Agape Antologija po izboru Vladete Jerotića 12 emisija. Kada mi je Aca javio da je profesor Jerotić od pet stotina najuglednijih dakle, ljudi, među kojima su evo, Vladeta Jerotić, Vladika Porfirija Jerotić, Aleksandar Zečević Jerotić, Darko Tanasković Vladeta Jerotić, Dušan Kovačević, Aleksandra Ninković Tašić, Arno Gujon, Žarko Tebješanem, Ljubomir Ranković, Boro Drašković, doktor Ljubomir Erić, Zorica Tomić, izabrao i moje ime, ja sam rekao, Aco, ovo je za mene, kao da se mi javio, da sam dobio Nobelovu nagradu. Taj razgovor se nalazi, dakle, u ovoj knjizi. Zato je popularna, zato je toliko i tražena, da smo bili prinuđeni da štampamo, dodatno vaskršnje izdanje. Požurite. A sada se vratimo u ovoj temi. Dakle, da li se žena može pričestiti u vreme mjesečnog ciklusa ili ne može, kao što neki govore. U starom zavetu kod jevre je važelo i pravilo, citiram, žena kada ima vreme, ovo je zapisano u Bibliji, kad ide krvo tela njena, neka se odvaja sedam dana i ko se god nje dotakne, da je nečist do večera. I što god legne ili sedne, da je nečisto. I ko se dotakne posljednje njene, ili čega na čemu je ona sedela, neka opere haljine svoje, neka se okupa u vodi i bit će nečist do večera. Ako bi spavao sa ženom koja ima ciklus, te bi nečistota njena došla na njega, da je nečist sedam dana i postalja na kojoj leži da je nečista. Dakle, pogledajte u Svetom pismu treća knjiga Mojsijeva, 15. glava, 19. do 24. stiha. Po propisima, dakle, Mojsijevog zakona, žena se odvajala od ostalih u vrijeme menstrualnog perioda, jer svaki dodir sa njom značio i za njih kultnu, odnosno obrednu jevrejsku, judejsku nečistotu. Isto tako, slušajte tek ovu skandaloznu odluku njihovu. Nečistota je trajala 40 dana kada bi žena rodila muško dete. Stidim se ovoga. A 80 dana ako je rodila žensko dete. Nažalost i u religijama paganskim tog vremena Slični su bili zakoni, ali dolazi Gospod Hristos. U Novom Zavetu Gospod Hristos donosi novo učenje. Jer kaže, staro prođe, gle, sve novo postane. To učenje se temelji prvenstveno rođeni moji na duhovnoj i moralnoj čistoti. I duhovnoj i moralnoj, naravno, nečistoti, ali Nikakva fizička nečistota ne može učiniti čoveka moralno i molitveno nečistim Plemenita, nažalost, hrišćanska mladica, nakalemljena na starom stablu judaizma, dakle na starom zavetu, bila je u početku izložena snažnom bujanju sokova judejske religije, koji su prodilari u taj plemeniti hrišćanski kalem. Javljeno su se mnoga pogrešna učenja o ženji, među njima i o njenoj, evo, ovoj telesnoj nečistoti. Ali, stari spis, dakle, iz Hristovog vremena, tako reći, najvišeg autoriteta u crkvi, koji nosi naslov apostolske ustanove, sama reč sve kaže, apostolska pravila, boreći se protiv ovoga, daje jasno upustvo hrišćanskim ženama dve tačke i sada citiram šta piše u apostolskim ustanovama. Ustanovama. Stoga piše, dakle navodnici, stoga. Odvrati se od praznih reči o ženo i sećaj se uvek Boga koji te je stvorio i moli mu se, jer je tvoj i svi gospod. I uči njegove zakone ne obziruće se ništa na fizičko očišćenje ni porođaj, ni pobačaj nenamerni, ni nečistotu telesnu, jer su ovakva obziranja pronalasi glupih ljudi koji nemaju uma. Jasno i nedvospisano. Pa nastavlja. Jer niti sahrana čoveka, niti mrtve kosti, niti grob, niti kakvo jelo, niti noćno istečenje može isprljati ljudsku dušu, nego nju može isprljati samo nepobožnost i bezakonje prema Bogu i prema bližnjem nepravda. To jest otmica velim ili nasilje ili nešto protiv pravednosti prema njemu, preljuba i blud. To dakle piše ovdje u ovoj knjizi, zato je ona važna. Zato je akademik i priporučio, dakle nemojmo da slušamo šta je rekla baka, baba, deda, ova ili ona. Evo, apostolske ustanove. I da vas podsjetim, pošto rekog do 19. nemamo knjigu, Beograđani će imati tu mogućnost da mogu da uzmu ovu knjigu u knjižari Riznica. Oni još imaju kako mi javljaju, a to je u Zemunu Njegoševa 7 i na Vračaru Krušedolska broj 1b. Dakle, u Zemunu Njegoševa 7, a na vračaru Krušedolska broj 1b knjižara Riznica tiđite koji nemate strpljenja, jer mnogi zovu i traže odmah knjigu. Nastavljamo dalje. Dakle, šta dalje piše u ovoj knjizi? Evo, Sveti Atanasije Veliki je također jedan od velikih autoriteta. Ne treba li to da naglašava? Dakle, jedan od najvećih autoriteta među ocima prvih vekova hrišćanstva ovim povodom menstrualnog ciklusa piše, citiram opet, stvoreni od Boga, mi nemamo u sebi ničega nečistoga, nego se samo tada prljamo kada činimo greh koji je gori od svakog smrada. I kad se bez naše volje dogodi kakvo prirodno istečenje, i moramo po prirodnoj neophodnosti trpeti pored drugoga i ovo. Kraj citata. Stavovi dakle apostolskih ustanova i svetog Atanasija velikog po ovom pitanju temelje se, nema sumnje, na poznatom događaju iz Evanđelja po Mateju, 15. glava od 1. do 20. stiha i Evanđelja po Marku od 7 sedma glava od 1. do 23. stiha, kada su apostoli Hristovi jeli hleb neumevenih ruku, što je bilo po jevrejskom ovom zakonu zabranjeno, na primjedbu književnika i fariseja, gospod Isus Hristos, spasitelj sveta, odgovara ovako, citira, slušajte i razumite, ne pogani čoveka ništa što ulazi na usta, nego što izlazi iz usta ono pogani čoveka. A što izlazi iz usta, izlazi iz srca i ono pogani čoveka. Jer iz srca izlaze zle pomisli, ubistva, preljube, blud, krađe, lažna svedočenja, hule na Boga i bližnjega. I ovo je što pogani čoveka, a neumevenim rukama jesti ne pogadi čoveka. Kraj citata. O ovim rečima je konačno stavljena tačka na starozavetno, obredno i kultno učenje o čistoti i nečistoti. O nečistoti i o očišćenju koje je pisalo u starom zavetu. Kako vremenom u hrišćanstvu, nažalost, jača muška dominacija, da bi se žena što više marginalizovala i pomerila u drugi plan, oživljava ovo starozavetno jevrejsko učenje o ženskoj nečistoti. Mnogobrojne rasprave vođene su u crkvi po ovom pitanju i skoro uvijek se zastupalo stanovište da je žena u toku menstrualnog ciklusa nečista i da nije dostojna da primi sve to pričešće, pa čak po nekima da nije dostojne ne da ulazi tada u hram na molitvu. U tim raspravama niko ne pomeni niti citira, pomenuti događaj iz Evanđelja. I to je ono što je porazno za nas Hrišća. Zaboravlja se i poznata poruka svetog apostola Pavla Hrišćanima u Korentu da je telo naše hram duha svetoga. Ponovit ću. Telo naše hram duha svetoga, prva postanica Korinćanima, šesta glava, 19. stih. Naročito se to odnosi na hrišćane koji su kršteni i oprani od grehovne nečistote vodom osvećenja u svetoj tajni krštenja i miropomazani pečatom dara duha svetoga u svetoj tajni miropomazanja. Ljudsko telo je fizički sasud ljudske duše rođeni moji. Hrišćanstvo se bavi duhovnim sferama procesima ljudskog bića i na tom polju se bije odlučujuća bitka za eskatološku dakle konačnu sudbinu svakoga čoveka rasprave o telesnoj čistotini, čistoti žena muškaraca, zbilja delaju, deluju i komično i bizarno to su pitanje bontona koji spadaju domen domaćeg vaspitanja, uljudnosti pristojnosti, urednosti ponašanja vernika u hramu, crkvenom i javnom životu. Kao takva, ona ne mogu biti, niti smeju biti predmet kanonskih i liturgičkih propisa, zabrana i sankcija svete crkve Hrista Gospoda, u kojoj je duh sveti, a telo je hram tog duha svetoga. Osobito ovo pitanje izgleda besmisleno i apsurdno u današnje vreme. Zašto? Danas je vreme kada je higijenska zaštita na maj više mogućim nivou. Nekada je, priznajmo to, usled neadekvatnih higijenskih sredstava, postojala opasnost mogućnost da menstrualna krv upravlja hran starozavetno. Širi neprijatan miris, izazive na lagodnost i gađenje. A danas o tome, ljudi moji, ne može biti govora. Što se toga tiše, veću neprijatnost, hajde da priznamo i to, stvara znojenje kod neurednih i neopranih, neistuširanih muškaraca i žena, isparenja neoprane odeće, naročin to u letnjim sparnim danima u našim hrama. Pa ipak nikome razumnom ne pada na pamet da zbog toga nekome uskrati pričeći ili da ga istera iz hrama i da kaže da nema pravo da prisustuje na molit. A šta te kreći za one jurodive svete žene i muškarce, koji su celog života išli neuredni i neoprani, izazivajući sablazan i gađenje sveta Ksenija Petrogradska. Sveta Matrona, tako redno Imajući to u vidu, a prvenstveno, evangelsko učenje gospoda Isusa Hrista, i apostolskih ustanova koje citira smo. Vreme je, zaista je vreme, da se prekine sa produžavanjem štetnih recidiva paganske prošlosti, što predstavlja najblaže rečeno uvredu i ruganje žene i majici. Menstrualni procesi svojstveni su ženi u periodu kada može da rađa. I to predstavlja elementarno svojstvo njene plodnosti kada se ona ostvaruje kao majka. A sestimo se savjeta svetog vladike Nikolaja. Aj! Braćo moja, poštujmo majke i svoje i tuđe, jer svaka je majka po prirodi slična Hristu spasite. Poklonimo se materi stvori je sve to i svima materama, jer su slika ljubavi Božije. Nema materinstva bez menstrualnog ciklusa, kao simbola plodnosti i rađanja. Od Boga danoga svakoj ženi koja ima sposobnost rađa zet. Zato, verujući hrišćanski narod, koji je često duhovno zreli i dublji od svoga sveštenstva, kaže za trudnu ženu da je u blagoslovenom stanju. Dakle, u blagoslovenom stanju, a u blagosloveno stanje ulazi se kroz sve ovo što pomenu smo. Na kraju hoću da kažem i ovo, Savesti moje radi. Neke sam žene pitao što nose marame kada to nije obavezno. Rekle su mi, oče, osjećam se nekako prijatnije i zaštićenije tako. Sestro, široko ti polje. Stavi pet marama ako ti je lepše. Ne sad da branimo. Isto tako, hoću da dam savjet ovaj. Ako neka od žena vreme menstrualnog ciklusa jer tada se događaju užasni procesi u telu, bolovi, stomaka, stvara to nervozu, visoke tenzije, visoki napon u duši. Pa se osjeća, kako bi rekao, duševno neizbalansirana, dovoljno smirena. Sestro, sama proceni. Ako si nespremna, ako si nervozna, nemoj se prečešivati. Ako ti smataš da to nije dobro, a ja mogu da kažem ovo. Pa baš zato se pričešćujemo radi iseljenja duše i tela. Pa to priče će doneći u tebi mir. Ali kaže, ovo nije obaveza. Ko želi širokom u polje? Ko želi da se drži staroga načina? Neka se drži, ali ona žena i majka koja je stalo da se sjedini sa svojim gospodom, koga ništa ne može ljudsko i čovečansko uprljati, sestro, priđi, ali sa čistim srcem i čistom dušom. To gospod samo traži. Tu pada njegovo sve to pričeš. Tu on ulazi i tu se sjedinjujemo. Ne u stomaku, ne u ramenima, ne u nogama. Trbu, ne pričešće ulazi u srce, dušu i um. To se osvećuje. Kada je to čisto, sve drugo je kao suza, kao anđeli nebeski čisto. Rođeni moji, ovo je nedelja Marije Egipćanke. Neka vam je srećna. Postavili smo juče, nedelju, akatist Marije Egipćanke. Molim vas, Akatis pokajnik koji izražava njeno potresno žitije. Čitajte svakoga dana, zapravo slušajte taj iz ovih sedam dana i pričestite se iduće nedelje. Ovo je nedelja svetih žena, svetih mironosica, svetih mučenica, prepodobnih mučenica, svedokinja Hristovi. Rođeni moji, hvala vam što ste bili sa mnom. Mislim da je ovo potpuno jasno, ali opet ostavljam slobodu. I upozoravam. Nikad ne znamo dana ni časa kada će na gospod prizvati. Zato apelujem. Ako imaš šansu, pričesti se. Može to biti poslednje. Znam iz iskustva moga, porodičnog, da čas posla, kad se niko ne nada, može gospod da nas pozove. Pričešćuj se, sjedinjuj se s Hristom. To je cilj ljudskog života. Nek ste Bogom blagosloveni. Amen.